Ar y ffordd wrth fynd i Lundain, mi welais deiliwr truan, mi godais yng ngolwg tua'r nen ar ei lawas gwelais lyan. Mi dynnais ymhystol allan, mi seithais i yn ei thalcian, a twrw mawr yn dod i lawr fel ergyd fawr o ganan. Bym wrthi dridiau cyfan, yn blingo'r hen lyan, yn tynnu chroen wrth olau'r ser, mwyn cael lledr llydan. Ces yn ei bolflonegan, o 19 pwys ar 20, a llathan o dafod yn ei ffen, ond oedd hi'n llyan glompan. Fe ddaeth rhyw wagen heibio, mi daflais y cig i honno, a ffwrdd â mi tua Llundain dref, ces drigian gini amdano. Roedd merched y lle cyn falched, o weld y cig cyn frased, a holi hwn a holi'r llall, lle magwyd y fath ni feiliad.